pasa que esas son, hay falta de oxigenación en el cerebro. Ajá. Por eso le vamos a hacer esos estudios que se llaman reacciones febriles para ver si hay algún tipo de fiebre en el cuerpo, algún tipo de bicho, como lo es salmonela, brucela, fiebre tifoidea, fiebre paratifoidea, que afectan principalmente a la cabeza. Duele mucho la cabeza de día y de noche. Dan mareos, dan ascos, da dolor de estómago, dolor de cuello, dolor de huesos en general o dolor de articulaciones. ¿Sí? Vamos primero a ajustar todo su cuerpo, a ver cómo se va sintiendo. Y con el medicamento que le dé el día de hoy, mañana usted se va a hacer los estudios. Vamos a checar. Me dice si hay alguna molestia. ¿Cuántos años tiene usted? 29. 29. ¿Come usted en la calle? Casi no. ¿No? Bueno, no es que precisamente den esas infecciones por comer en la calle, sino que a veces los alimentos ya vienen tratados, ya vienen con esa bacteria. ¿Sí? Un ejemplo, a veces la carne que nosotros compramos en la carnicería, ya sea de pollo o de res, un ejemplo de res, si ustedes comen carne de res, según ese alimento, la carne ya viene bien, pero los alimentos que les dan a las vacas son los que están malos ya. Por ejemplo, a veces ya traen componentes químicos que están causando esas bacterias. Ahorita hay mucho químico en todo, en las frutas, verduras, para que crezcan más, todo ese tipo de cosas. Entonces eso es lo que llega a afectar al organismo en un cierto tiempo. Haz un poquito más para allá. Ese. Voy a quitarle la almohadita para alinearle bien su espalda, ¿vale? Muy flojita, vamos a hacer el ajuste de espalda. Este es muy sencillo, puede poner la cabeza para el lado que quiera, para donde se acomode. ¿Ahí está bien? Bueno. Tome aire, respire fuerte. Suelte, flojita. Eso. Otro, tome aire. Suelte. ¿Se escucha cómo está un truene? Parece una matraca ya viejita. Flojita, su cabeza, vamos a checarlo. Flojita. Suelte. Eso. Vamos a checar su coxis, flojita. Bueno. Vamos a alinearla. Póngase de ladito, volteando hacia la pared. Doble el pie de arriba. Su mente aquí. Eso, así está bien. Su cabeza un poquito atrás. Muy flojita, no le pasa nada. Tome aire. Suelte. Volteese para este lado acá. ¿Molesto? Está muy flaquita, ¿qué no come o qué, señora? Baje esta. Así, exacto. Su manita aquí. Usted entrelaza sus manitas. Entrelázalas así. Eso, ahí sí déjalas. Vamos a checar aquí. Tome aire. Suelte. Flojita. ¿Listo? Siéntese, vamos a checar su cuello. Acá, de ladito. Aquí está bien. Vamos a quitar las contracturas de aquí y de aquí. Póngase de ladito, volteando por allá. Ahí sí está bien.
¿Se molesta? Sí. ¿Ahorita no ha tomado ningún medicamento? No, ahorita no. Bueno. Duele mucho, ¿no? Ahora por el otro lado, no le voy a molestar tanto porque se puede quedar un poquito molida o dolorida. Ajá. Para eso es medicamento, para dolor y para desinflamar y un relajante muscular. Ya en otra ocasión que le demos una segunda revisión, ya no le dolerá tanto. ¿Duele más a aquel lado? Sí. ¿Está molesta? ¿No tanto? Duele más el cuello de aquel lado, ¿verdad? Ajá. Es un poquito más acá, rodilla. Aquí no viene. Eso está bien. Ahí, eso. ¿Duele? Ajá. Pero usted se aguanta, usted es valiente. ¿Verdad? Con esto le vamos a quitar las contracturitas de aquí. Vamos a checar su cuello. Flojita. Floja. Su cabecita para allá, no le pasa nada. Para acá. ¿Eso duele? Para hacer ajustes en su cuello necesitamos primero desinflamar, ¿vale? Lista. ¿Qué más? Ahorita le voy a apuntar sus medicamentos y la orden para que saque los estudios, ¿vale? A ver. Ya se puede sentar.